اللهم صل على رسولك سيدنا محمد. Kena si guru inilah kena nang membukaakan madat rahasia itu. Bilanya sudah terbuka rahasianya, terbuka futuhatnya, nah, di situ kayaknya merasakan kelezatan nang sangat luar biasa. Karena si guru ini nang membawa kepada Rasulullah, membawa wasil kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah inya mendapat sir, terbuka pulang rahasia-rahasia nang inya musyahadahakan terhadap guru tadi, karena gurunya ini kada pernah lepas daripada musyahadah, muraqabah lawan Nur Muhammad, lawan Allah Ta'ala. Boleh jadi karena dibawa oleh gurunya kepada musyahadah kepada Nur Muhammad. Jadi kadada nang inya lihat, nang inya pandang, nang inya dangar, nang inya rasa, itu berataan Nur Muhammad berataan nang maliputi, ya lah. Sampai inya fana di situ, istighraq di dalam lautan Nur Muhammad itu, sehingga napa, inya nang rasa, inya rasa tu lezat aja lagi. Nah, hanyar kena naik kepada musyahadah muraqabah fillah. Jadi nang inya pandang itu adalah af'al Tuhan. Nang inya pandang itu sifat Tuhan berataan. Ini adalah kudrat Tuhan, iradat Tuhan. Ini adalah af'al Tuhan, gawian Tuhan. Jadi kadada lagi inya merasa ini gawianku, ini amalku, ini ibadahku, ini wiridku, kadada lagi. Cuma inya tetap baamal, tetap bewirid, ya. Cuma pandangan hatinya seperti itu. Nah, urang nang sudah seperti ini, inya kada mau lagi apa, manggawi gawian nang menyalahi syariat. Nah, tapi kalau urang memusyahadahkan seperti itu, tapi inya masih manggawi nang menyalahi syariat. Misalnya inya mabuk, bajudi, inya memandang ini Nur Muhammad. Nah, ini menunjukkan bahwa inya tahijab lawan Nur Muhammad itu. Ya dah. Bukan bertambah dekat, tapi bertambah jauh. أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين، رضي الله عني وعنكم وعن جميع المسلمين، وقال رضي الله عنه. فصل: وعليك يا أخي بمراقبة الله تعالى في حركاتك وسكناتك ولحظاتك وطرفاتك وخطراتك وإرادتك وسائر حالاتك، واستشعر قربه منك. Kemudian ini suatu pasal pulang. Lazimilah oleh engkau, kata Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, wahai saudaraku, apa yang perlu dilazimi, بمراقبة الله تعالى, dengan rasa diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi disuruh kita untuk selalu muraqabah kepada Allah. Artinya kita serasa diperhatikan Allah, rasa dilihat oleh Allah Ta'ala. Di mana? في حركاتك وسكناتك, di dalam setiap gerak-gerik engkau, di dalam setiap diam engkau, ولحظاتك وطرفاتك, di dalam setiap kedipan mata engkau, وخطراتك, di dalam setiap khatar hati engkau, di dalam setiap lintasan hati, ageritik hati, dan kehendak engkau, وسائر حالاتك, dan di dalam seluruh hal ehwal keadaan engkau, di mana pun, kapan pun, rasakan engkau itu selalu di dalam muraqabah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan kita ini kawa maamalakannya lah. Ini masalah bab muraqabah ini ada termasuk daripada amalan hati. Ini kadada bacaannya. Jadi mudahan kita diberi paham ilmunya, kawa memaamalakannya lah. واستشعر قربه منك, dan rasakan jar sidin kedekatan Allah itu dengan engkau. Nah, tentu kita kada kawa muraqabah kepada Allah Ta'ala kalau kita kada tahu siapa Allah Ta'ala itu. Maka kita dituntut untuk ma'rifat. Jalannya dengan menuntut ilmu tentang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jadi nang kita tuntut itu al-ilmu billah, ilmu tentang Allah. Mulai belajar sifat 20 dan seterusnya. Nah, di situlah kaina kita bisa merasakan muraqabah kepada Allah. Rasa dilihat, rasa dipandang, rasa diperhatikan oleh Allah Ta'ala. Bukan hanya kita ini rasa dilihat ketika kita melakukan ibadah, waktu baamal, kada. Itu di setiap gerak-gerik engkau, setiap gerak kita, diam kita, kahandak kita, kemudian khatar hati kita, bahkan kedipan mata kita, itu selalu dirasaakan di dalam pandangan Tuhan, di dalam perhatian Tuhan. Nah, jadi kada kawa orang itu bisa muraqabah kepada Allah kalau inya kada mengetahui ilmu tentang Allah dahulu. Nah, ini luar biasa orang nang muraqabah ini. Itu bisa inya dapat pertama dengan ilmu billah, yang kedua bisa inya dapat wa kasratil azkar ma'al hudur, inya banyak berzikir, banyak beamaliyah beserta hudur hati lawan Tuhan. Jadi ketika sembahyang, ketika baca Quran, baca salawat, zikir, istighfar, itu inya merasa dipandang, diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi inya baamal itu kada wani sembarangan, karena rasa diperhatiakan, rasa dilihat oleh Allah Ta'ala. Yang di dalam hadis itu karena, "Fa in lam takun tarah fa innahu yaraka." Jadi kadada nang lepas daripada perhatian Allah. Jadi orang yang muraqabah ini kada wani inya bagawi sembarangan. Ada seorang laki-laki penggembala, penggembala kambing. Lalu didatangi oleh Abdullah bin Umar lah. Jadi ujar Ibnu Umar, "Wahai si ra'i penggembala, jual lawan aku kambing ikam." Jadi ujar si penggembala, "Ini lain kambing ulun. Ini ampun patuanan ulun. Ulun kadada perwakilan atau disuruh untuk menjual, cuma untuk menjaga, memelihara, maharagu." Jadi ujar sidin lah, ini mantis nih rupanya lah. "Jual aja, cuma kena padahakan dimakan serigala lawan patuanan ikam. Ambil duitnya." Kadada jua nang tahu, kadada jua nang melihat nang itu. Nah, lalu ujar si pengembala ini, "Ainallah?" Bujur ai, kadada yang melihat, kadada yang tahu. Tapi Allah Ta'ala tahu, Allah Ta'ala melihat, Allah Ta'ala memperhatikan. Dikamanaakan Tuhan. Nah, di sinilah hasil daripada buah muraqabah itu. Kada wani mengurangi timbangan. Mungkin orang kada melihat, tapi Allah mengetahui. Allah melihat, Allah selalu memperhatikan. Kada wani, ya lah, menyimpani aib barang jualan, kada wani. Kenapa? Walaupun nang manukar itu kada tahu, tapi Allah Ta'ala Maha Tahu. Nah, jadi jangan artinya semata kita memandang muraqabah lawan Tuhan itu ketika kita beramal, ketika kita beribadat, bahkan di setiap keadaan kita, gerak kita, diam kita, ya lah. Kemudian pulang napa? Kedipan mata kita, khatar hati kita, kehendak kita, itu berataan disorot, dipandang, diperhatikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, apabila sudah bisa merasakan yang seperti itu, hanyar kaina napa, naik kepada makam musyahadah. Nah, merasa menyaksikan keberadaan Allah Ta'ala itu. Artinya musyahadah memandang af'al Tuhan, memandang sifat Tuhan. Artinya tidak ada yang berlaku di alam semesta ini selain daripada af'al Tuhan. Kada ada yang berlaku selain daripada sifat Tuhan. Nah, ini orang yang sudah di dalam tauhidul af'al, tauhidus sifat, ya lah. Nah, orang yang kada mengerti dan paham tentang ilmu masalah Tuhan, ketuhanan, artinya orang ini belum ma'rifat. Cuma inya asik dengan salawat, maka bisa inya menjalani dengan jalan Nur Muhammad. Artinya inya merasakan, memandang bahwasanya yang ada di dalam dirinya ini, baik itu batang tubuhnya atau ruhnya, itu terbit daripada Nur Muhammad. Jadi yang sembahyang dipandangnya, di dalam pandangan batinnya, ini adalah Nur Muhammad. Nang baamal ini Nur Muhammad, nang bergerak ini Nur Muhammad, nang berdiam ini Nur Muhammad. Yang dipandang, yang didengar, yang dirasa itu diliputi oleh seluruh daripada Nur Muhammad. Ini musyahadahnya ke situ, muraqabahnya ke situ, ya lah. Sehingga inya apa? Tenggelam, karam di dalam Nur Muhammad itu. Nah, ini pun orang menghajatkan harus mengerti dan paham tentang ilmu Nur Muhammad. Kalau inya belum paham, belum mengerti, nah, hanyar inya napa, musyahadahnya lawan syekhnya, lawan gurunya. Nah, karena guru ini orang nang langsung inya lihat, inya ketahui. Nah, di sinilah orang nang muraqabah fi syekh itu lebih afdal, ya lah, daripada muraqabah musyahadah lawan nang lain. Nah, jadi urang nang muraqabah fi syekh, inya memandang di dalam setiap gerak-geriknya, pandangannya, geraknya, diamnya, itu nang dipandang gurunya, dirasaakannya lah. Jadi inya baamal, inya baibadah, inya merasa nang baamal ni gurunya, lain dirinya lagi. Karena inya sudah fana di dalam gurunya, tenggelam inya di dalam paguruan tadi. Istighraq di situ sudah. Jadi kadada lagi inya akuan bahwa aku ini nang ampun amal, aku nang sembahyang, aku sadakah, aku berzikir. Kada, yang dipandang itu adalah kenyataan gurunya zahir dan batin. Zahirnya inya menyatakan ini adalah amal gurunya karena yang inya dapat amal itu daripada guru. Inya kawa baamal, datang di mana? Datang di guru amal itu. Jadi kadada merasa beisi amal, kadada apa, merasa beisi ilmu. Yang ada itu adalah syekhnya, yang ada itu adalah gurunya. Lalu inya mutabaah lawan gurunya, gurunya baamal, inya baamal. Gurunya sembahyang, inya sembahyang. Gurunya puasa, inya puasa. Ini mutabaah zahirnya. Nah, adapun mutabaah batiniyahnya, masalah hatinya, inya memandang ini amal sembahyang, puasa, zikir, salawat, istighfar, dan lain-lain, ini adalah gawian guruku. Yalah. Ini musyahadahnya, muraqabahnya zahir batin. Mutabaahnya lah. Jadi nang inya pandang tu paguruannya aja di dalam musyahadahnya. Nah, mudahan dipahamakan lah kita nah, mudahan dipaham. Nah, setelah inya napa musyahadah muraqabah lawan guru tadi, kemudian inya kadada lagi melihat sesuatu apapun kecuali kenyataan daripada perbuatan gurunya. Nah, itu dahulu. Nah, ketika itu inya asyik kena, asyik di situnya, ya lah, asyik ya lah. Orang itu kada kawa memfanaakan gurunya di dalam hatinya kalau kadada mahabbah. Jadi syarat mutlak itu harus mahabbah dulu, harus cinta dulu lawan guru. Hanyar kawa orang itu musyahadah fi syekh, hanyar kawa muraqabah fi syekh, memfanaakan paguruannya lah di dalam batinnya. Jadi nang inya rasaakan, nang inya lihat, ya lah, itu adalah pekerjaan gurunya. Zahirnya inya nang baamal, tapi hakikatnya gurunya. Ini musyahadah fi syekh ngarannya, muraqabah fi syekh. Nah, itu lebih afdal. Karena si guru inilah kena nang membukaakan madat rahasia itu. Bilanya sudah terbuka rahasianya, terbuka futuhatnya, nah, di situ kayaknya merasakan kelezatan nang sangat luar biasa. Karena si guru ini nang membawa kepada Rasulullah, membawa wasil kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena dibawa oleh gurunya. Ya, setelah inya mendapat sir, terbuka pulang rahasia-rahasia nang inya musyahadahakan terhadap guru tadi, karena gurunya ini kada pernah lepas daripada musyahadah, muraqabah lawan Nur Muhammad, lawan Allah Ta'ala. Boleh jadi karena dibawa oleh gurunya kepada musyahadah kepada Nur Muhammad. Jadi kadada nang inya lihat, nang inya pandang, nang inya dangar, nang inya rasa, itu berataan Nur Muhammad, berataan nang maliputi, ya lah. Sampai inya fana di situ, istighraq di dalam lautan Nur Muhammad itu, sehingga napa, inya nang rasa, inya rasa tu lezat aja lagi. Nah, hanyar kena naik kepada musyahadah muraqabah fillah. Jadi nang inya pandang itu adalah af'al Tuhan. Nang inya pandang itu sifat Tuhan berataan. Ini adalah kudrat Tuhan, iradat Tuhan. Ini adalah af'al Tuhan, gawian Tuhan. Jadi kadada lagi inya merasa ini gawianku, ini amalku, ini ibadahku, ini wiridku, kadada lagi. Cuma inya tetap baamal, tetap bewirid, ya. Cuma pandangan hatinya seperti itu. Nah, orang nang sudah seperti ini, inya kada mau lagi apa, manggawi gawian nang menyalahi syariat. Tapi kalau orang memusyahadahkan seperti itu, tapi inya masih manggawi nang menyalahi syariat. Misalnya inya mabuk, bajudi, inya memandang ini Nur Muhammad. Nah, ini menunjukkan bahwa inya tahijab lawan Nur Muhammad itu. Ya lah, bukan bertambah dekat, tapi bertambah jauh. Bertambah jauh jadinya. Man izdada ilman wa lam yazdad hudan, lam yazdad minallah illa bu'da. Orang nang bertambah ilmu, tapi ilmunya itu kada membawa kepada hidayah. Artinya kada menambah makrifat lawan Tuhan, kada menambah kuatnya syariat lawan Tuhan. Itu bukan bertambah parak lawan Tuhan, tapi bertambah jauh. Nah, jadi nang dipandang itu di dalam setiap gerak kita, diam kita, kita lihat, kita rasakan bahwa ini kamana musyahadahnya lawan guru, ini af'al, perbuatan, kenyataan tajalli guru yang ada di dalam diri kita, ya lah. Nampak guru kita itu di dalam diri kita. Nah, kawa kita menyatakan itu karena hati kita kuat mahabbah ta'alluq lawan guru tadi. Kalau kita mahabbahnya kadada, kada kawa kita memfanaakan di dalam syekh itu. Jadi lewat guru inilah kena membawa kepada fana dalam Nur Muhammad pulang. Hanyar fana fillah. Nah, setelah itu hanyar napa inya mendapat asrar rahasia daripada rahasia Tuhan. Fana di dalam af'al Tuhan, fana di dalam sifat Tuhan. Jadi nang inya rasa itu hanya perbuatan Tuhan. Nang inya pandang itu kebesaran Tuhan. Sifat keelokan Tuhan, kebesaran Tuhan, kesempurnaan Tuhan. Jadi inya rami di situ, ya lah. Rami di situnya, istighraq di situ. Nang inya pandang itu kebesaran Allah Ta'ala. Nah, hanyar inya nang apa, tabuka kena rahasia-rahasia yang lain tuh dapat tabuka, ya lah. Nah, cuma itu tadi jalannya. Kada kawa muraqabah dengan Allah, dengan Nur Muhammad, dengan syekh dulu, dengan guru dahulu. Nah, kada kawa kita pulang musyahadah muraqabah fana fi syekh itu kalau kita kadada mahabbah, kadada cinta. Nah, jadi harus kita mencintai, mahabbah bujur-bujur lawan guru tadi. Ya. Nah, hanyar kita kawa memfanaakan syekh kita, guru kita, nang kita rasa itu hanya guru kita haja lah, nang baamal. Nah, wa'lam annahu nazirun ilaika wa muttali'un alaika. Ketahuilah bahwasanya Allah itu selalu memandang kepada engkau, selalu memperhatikan kepada engkau. La yakhfa alaihi minka khafiyah, tidak ada yang tersembunyi sedikit pun daripada engkau. Jadi kadada nang tersembunyi daripada pandangan Allah Ta'ala. Nah, itu di dalam muraqabahnya si hamba tadi. Jadi itu dirasakan bujur-bujur. Allah ini memandang, Allah Ta'ala memperhatikan lawan kita, Allah Ta'ala melihat, ya lah. Nah, kita kada usah Tuhan, kita rasakan aja lah. Kita misalnya nah, handak mabuk, handak meminum, kada usah gin rasa Tuhan nang melihat, rasa kuitan gin ada di hadapan melihat, wanilah meminum. Wanilah kita main judi, kawanilah main slot. Kita ini nah, duit ada handak main slot, cuma kuitan di hadapan nah, wanilah. Aduh, ini ya lah. Jadi mustahil orang yang musyahadah muraqabah itu menggawi dosa. Apabila inya menggawi dosa, berarti kada benar musyahadah muraqabahnya. Nah, ini hati-hati, banyak orang ya lah mansalah tafsirkan. Wani meninggalkan sembahyang, kada bepuasaan lagi ya lah. Kisahnya sampai sudah ma'rifatnya. Sampai di mana? Sampai ke mana? Kalau orang bujur, kada mau inya ya lah meninggalakan perintah Tuhan, mengerjakan yang dilarang Tuhan, kada mau. Nah, seperti itu tuh. Wa ma ya'zubu an rabbika min mithqala dzarratin fil ardi wala fis sama. Tidak ada yang terdinding daripada Tuhan engkau sekecil zarrah sekalipun, baik di muka bumi ataupun di atas langit. Jadi kada ada nang mahijab, mendinding daripada pandangan Allah. Ada seorang murid disayangi oleh gurunya, sehingga murid yang lain ini bahiri. Jadi ujar murid yang lain, "Pian ini pilih kasih." Ya lah. Napa jadi pilih kasih lawan kami? Nah, jadi jar guru mun handak tahu jawabannya kaya ini aja sudah. Dijulungi saikung saurang murid tadi ayam. Dijulungi saikung saurang ayam nih, lading sabuting saurang. Jadi ujar si guru, "Sumbalih ayam nih nah. Cari ikam tempat di mana nang kadada melihatnya. Pokoknya jangan ada yang melihat." Suruh ai. Masing-masing aja, ada nang ka padang sambat nyumbalih. Bakulim nih supaya kadada melihat. Ada nang ka bawah rumahan, ada nang ka higa pohon pisang ya lah. Pokoknya sakira kadada yang melihat. Itihi kiri kanan kadada, muka belakang. Sumbalihnya ya lah, mati ayam. Nang saikung teh kaya itu jua, sumbalihnya matian ayam ya lah. Nah, sudah ai datang ka guru. Pada-padanya membawa ayam basumbalih dah. Sakalinya si murid nang disayangi tadi kada mati ayamnya, hidup masih. Nah, lalu ujar murid nang lain, "Nah, guru, nang pian sayangi kada maasi lawan perintah pian disuruh nyumbalih, hidup batangkuok masih ayamnya." Jadi ujar si guru, "Nah, justru ini," jar guru, "nang perlu dipertanyakan, kenapa jadi kada disumbalih?" Setelah ditakuni napa? Ujar si murid tadi, "Wahai guru, pian menyuruh menyumbalih di tempat yang kada ada melihat. Tapi ulun ke mana aja membawa ayam ini, ulun rasa diperhatikan oleh Allah, ulun rasa dilihat oleh Allah. Kada kawa ulun menyumbalih karena ada nang melihat, Allah nang maha memperhatiakan. Nah, ujar guru mendangar kalau jawabannya, ini nih jar guru jadi aku mahabbah, cintaku talabih pada bubuhan ikam. Nah, kenapa? Karena nang saikung ini urangnya ma'rifat lawan Tuhan. Inya di dalam musyahadah, di dalam muraqabah. Nah, ini jadi kada sama ya lah, berbeda. Nah, artinya kada seberataan murid itu sama pendapatan daripada gurunya. Tergantung kayapa inya menangkap ilmu nang disampaiakan dan kayapa inya maamalakan, kayapa inya mahabbah lawan guru, di situ inya dapat ya lah pemberiannya nang berbeda balain tu itu. Wa in tajhar bil qauli fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Jika engkau mengeraskan akan suara, bepandir nyaring nih, fa innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Sesungguhnya Allah Ta'ala mengetahui yang rahasia dan yang tersembunyi. Jadi Tuhan tahu. Tuhan memperhatikan, Tuhan melihat. Wa huwa ma'aka aina ma kunta. Allah itu selalu menyertai engkau di mana engkau berada. Mun kuitan kita misalnya menyertai kita, artinya membersamai, maumpati, ke mana aja kita. Kira-kira gawian kita ini kada mau kada bagus, baik tarus. Bujur kah? Bah, ulun tulaklah bajalan. Ka mana? Ka pasar. Ka mana? Ka acara. Ka mana? Ka pantai. Ka mana? Ya lah. Cuma kuitan di higa. Wani lah kira-kira nang macam-macam menggawi. Nah, misal salah baroko gin kada wani. Malikit di hadapan kuitan kada wani. Amunnya lindung di belakang, jebol kukus. Nah, karena ada rasa diperhatikan, rasa dilihat, timbul khauf, timbul raja, ya lah. Kaitu jua urang ni baamal, ya lah. Rasa diperhatikan, dilihat oleh Tuhan. Inya baamal itu kada takutan. Walaupun nang lain kada ada nang melihat, karena inya tahu Tuhan melihat, pasti Tuhan membalas. Pasti Tuhan memberi balasan daripada amal tadi. Nah, tapi kalau orang merasa amal ini kada dilihat Tuhan, dilihat manusia aja, waktu banyak orang aja inya baamal. Saurangan kada. Kaitu jua gawian dosa. Nah, kalau gawian ibadah tadi kan di situ timbul raja, mengharap lawan Tuhan. Gawian maksiat, gawian dosa timbul khauf. Ini khaufnya lawan Tuhan. Karena inya rasa dilihat, diperhatikan oleh Tuhan, ya. Nah, wa huwa ma'aka aina ma kunta. Allah Ta'ala itu selalu menyertai engkau di mana pun engkau berada. Nah, kayapa penyertaan Tuhan lawan hamba? Bukan nang kaya manusia duduk di higa, ya lah, atau nang kaya anak behambin di belakang. Kada kaya itu. Tapi ujar Habib Abdullah Al-Haddad, Allah Ta'ala itu menyertai bil ilmi wal ihatati wal iqtidar. Allah Ta'ala menyertai hamba itu dengan ilmunya. Artinya si hamba ini diketahui Tuhan. Wal ihatati, dan diliputi oleh rahmatnya. Jangan dikira kita ini baamal, baibadah itu kadada pertolongan Tuhan, diliputi oleh rahmat Tuhan. Kada kawa kita ya lah baamal baibadah, kada kawa munnya kada diliputi oleh rahmat Tuhan. Wal iqtidar, dan kekuasaan Tuhan. Jadi maunatullah, pertolongan Allah, ilmunya Allah, pengetahuan Allah. Kemudian pulang kekuasaan Allah itu selalu menyertai lawan kita di mana aja kita berada, ya lah. Nah, wa yadulluka ma'al hidayati wal i'anah wal hifzi in kunta minal abrar. Nah, dan pulang menunjuki Allah Ta'ala kepada engkau beserta hidayahnya, pertolongannya, pemeliharaannya, in kunta minal abrar, jika engkau termasuk daripada golongan orang-orang yang baik. Nah, artinya munnya kita ini di dalam kebaikan, itu pasti pertolongan Tuhan itu menyertai kita. Hidayah Tuhan itu menyertai kita. Pemeliharaan Tuhan menyertai kita. Kada mungkin kita kawa baamal, baibadah ya lah tanpa pertolongan Tuhan. Nah, ini nang dimusyahadahakan, dimuraqabahakan ya lah, nang dipandang di dalam hati, di dalam batin kita. Artinya ini barataan pertolongan Tuhan. Ini af'al Tuhan, ini sifat Tuhan ya lah. Kawalah kita bergerak, berdiam, mun kada Tuhan menolongi. Karena hakikat hamba itu la haula wala quwata. Kadada beisi daya, kadada beisi upaya. Mengapa kita kawa beisi daya upaya sembahyang, puasa, bahkan bajalan, baduduk, badiri, barabah, bagarak, badiam, sampai kedipan mata kita pun itu berataan billah ay bi'aunillah, semata-mata dengan pertolongan Allah. Kada kawa mun kada Tuhan nang memberi pertolongan. Kawa baamal ni Tuhan menolongi. Timbulnya perasaan hati handak mengerja amal, siapa nang memberi? Allah Ta'ala jua memberi hidayah. Berarti kebaikan itu datangnya daripada Allah. Kemudian kawa mengerja itu taufik Tuhan, pertolongan Allah pulang. Kemudian di mana kita? Kada kawa kita ya lah mengerjakan tu, kada kawa. Nah, kebanyakannya itu kita lupa lalu taakui, ini amalku, ini gawianku, ini ibadahku, ini wiridku. Taakui, karena kita lupa bahwa hakikat kita ini la haula wala quwata, kada ada beisi daya dan kada ada beisi upaya. Lamunnya kita merasa tangan kita nang kawa betasbih, nah, mengatik tasbih, artinya merasa kita ni beisi kudrat iradat saurang. Cobaan tatak tangannya, surungi tasbih, ndak kawa lagi. La tataharrak dzarratun illa biiznillah. Kada ada yang kawa bergerak satu zarrah sekalipun, itu berataan biiznillah, itu berataan dengan pertolongan Tuhan. Nah, itu nang dipandang, nang dimusyahadahakan ya lah. Nah, melihat langit, bulan, bintang, matahari, melihat di bumi pulang, gunung, lautan, tumbuh-tumbuhan, hewan, nang di darat, nang di laut, itu berataan adalah af'al Tuhan, gawian Tuhan berataan. Nah, itu nang dipandangnya. Ini ngarannya syuhudul af'al. Memandang yang banyak, ingat yang satu. Ya. Syuhudul kasrah fil wahdah. Memandang yang banyak, ingat pada yang satu. Atau syuhudul wahdah fil kasrah, ya lah. Memandang yang satu itu ada pada yang banyak pulang. Kada kawa lapas ya lah. Fa aina ma tuwallu fasamma wajhullah. Kemana aja kita memandang, ke muka, ke belakang, ke kiri, ke kanan, ke atas, ke bawah, fasamma wajhullah, maka di situ nampak ya lah keasaan Tuhan, kebesaran Tuhan, kudrat iradat Tuhan, af'al Tuhan, sifat Tuhan nampak di situ. Itu nih di dalam hati pandangan batin kita kayak itu. Cuma karena ini ilmu harus diucapakan, disampaikan, lalu dipandir, lalu dikisah. Cuma pengamalannya cukup di dalam musyahadah itu, kada usah dipandang, disambat di muntung lagi lah. Nah, itu af'al Tuhan, itu iradat Tuhan, itu kudrat Tuhan, tuh. Nah, iya am dah. Karena di warung-warung duduk, nah ini Allah Ta'ala jua nang maangkat nih aja. Nah, nang maminumakan Allah Ta'ala jua, nang mamakan Allah Ta'ala jua, ya lah. Dua piring habis makan nasi bertambah, wadai tiga biji ya lah. Banyu teh sagelas, ai tuntung berhutang lah aja. Nah, aja Allah Ta'ala berhutang. Tuhan berhutang nih, apa kisahnya? Nah, itu ngarannya kada pada tempatnya. Walaupun bujur ilmunya, tapi maandak salah. Tetap ai luput. Tempatnya kada cucuk. Ya lah. Lamunnya pian tuh misalnya bacawat cuma di dalam kamar mandi, kira-kira salah lah? Pian mandi nih bacawat di dalam kamar mandi, salah lah? Kada salah, karena di tempatnya. Pian bahkan betilanjang, bapacul salawar, tapi dalam WC. Cobaan pian kada bapacul salawar bahira. Lah. Salah lah? Kada salah, tapi mun cawat tuh pian bawa ke tengah pasar, nah, jar urang berita nu madahakan. Ila, ya lah. Terkadang bukan cawatnya nang salah. Ya lah. Nih, inya mambawanya nang salah ya lah. Salah bawa tempat. Nah, paham ai kalau pian lah. Pian pang mengisah aja, ai, ini memang tempatnya, ini majelis ilmu, ini majelis taklim, memang tempat belajar. Nah, ucus tuh digantung, diandak keluar, amun di bengkel tuh kada masalah. Tapi mun di tengah jalan pian keluarakan. Nah, jadi itu ada mujahadah, ada riyadhah, kita pandang kebesaran Tuhan, kita pandang jamalullah, kaelokan Tuhan, jalalullah, kebesaran Tuhan, kamalullah, kesempurnaan Tuhan. Itu nang kita lihat, nang kita pandang, nang kita rasakan ialah di dalam setiap gerak kita, diam kita, iradat kehendak kita, Kemudian di dalam geretek hati kita, ini kita minallah, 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 datang daripada Allah Ta'ala. Bahkan kebaikan yang datang kita kawa mengerjakan asalnya daripada Allah. Kemudian dengan pertolongan Allah, lillahi ta'ala, untuk Allah pulang. Entah kalau kita mengangkat takbir, hujungnya napa? Allahu Akbar. Pasti napa? Lillahi ta'ala. Usalli fardhu zuhri, usalli fardhu asri, usalli fardhu maghribi, isya'i, subhi. Itu pasti fardan lillahi ta'ala. Kada lil kuitan, lil mintuha, lil bini, lil anak, lil minantu, lil kawan. Dada, lillahi ta'ala. Artinya, amal kita ini datang daripada Allah dan beserta dengan Allah dan untuk Allah. Kadada lagi kita, nang nampak itu hanya kebesarannya, tajalli Tuhan di dalam diri hamba tadi. Nang dilihatnya af'alnya, sifatnya, kebesaran Tuhan. Ini nang orang sudah fana, pandangannya istighraq di dalam af'al Tuhan atau sifat Tuhan tadi. Nah, mudahan kita dipahamakan, diberi taufik hidayah, ya Allah. Jadi orang-orang nang kaitu ya lebih isi perhatian, diamnya jadi ibadah sudah. Karena orang zikrullah, orang zikrullah, zikrullah itu artinya ingat Allah. Itu bahasa Arab, zikrullah artinya ingat Allah. Orang mengingat Allah itu kada mesti di lisan. Ada zikrullah itu di lisan, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Itu zikrullah. Membaca Quran, zikrullah jua. Setiap amal ibadah yang inya ucapkan, salawat kah, tasbih kah, itu hukumnya zikrullah. Inya ingat lawan Allah. Tapi ada nang kada dibaca di muntung. Nih, zikril qalb. Amalan hati termasuk musyahadah muraqabah. Karena di dalam pandangannya inya kada melupaakan lawan Tuhan. Berarti hukumnya inya tetap berzikir, tetap zikrullah. Ma ra'aitu syai'an illa ra'aitullah fih, illa ra'aitullah ba'dah, illa ra'aitullah qablah. Inya kada melihat, memandang sesuatu terkecuali inya ingat lawan Tuhan. Ada sebelum memandang ingat sudah. Orang nih handak melihat aqua, sebelum melihat ingat lawan Tuhan. Ada jua inya melihat ketika itu di dalam panglihatnya itu inya ingat lawan Tuhan. Ya lah, melihat ingat. Ada nang sesudahnya. Intinya kada pernah lepas daripada musyahadah lawan Allah. Hah, seperti itu ya lah. Ada nang muraqabah musyahadahnya lawan Nur Muhammad, berarti inya jalan nur berarti. Nang dimusyahadahakannya nur Rasulullah. Jadi nang dipandangnya, nang dilihatnya, nang didangarnya, nang dirasanya, bahkan di dalam setiap geraknya, diamnya, khatarnya, itu yang dipandangnya itu adalah nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena berataan ini kadada yang lain daripada terbit daripada Nur Muhammad ya lah. Awwalu syai'in khalaqahullah qablal asya nura nabiyyika Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Awal-awal, mula-mula daripada sesuatu yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah nur Nabi engkau, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya berataan ini ada mengandung rahasia nur Muhammad. Nah, itu nang dimusyahadahakan, nang dimuraqabahakan, nang dipandangnya lah. Bahkan dirinya, zahirnya, batinnya, jasmaninya, rohaninya, itu berataan terbit daripada Nur Muhammad. Lalu inya baamal. Nah, dipandangnya nang baamal ni Nur Muhammad. Nang baibadah ni Nur Muhammad. Ya, ada. Nang bawirid ini Nur Muhammad, nang bergerak, nang berdiam, nang melihat, nang berpandir, itu kada lepas daripada pandangan hatinya dengan Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Wa minhu tafarra'al wujudu khalqan ba'da khalqin fi ma hadatsa wa ma taqaddam. Karena berataan yang ada di seluruh akwan atau alam semesta ini, itu berataan minhu, terbitnya itu daripada Nur Muhammad. Baik yang terdahulu yang diciptakan Tuhan seperti kursi, aras, lauhil mahfuz, qalam, surga, neraka. Ya lah. Nah, apalagi nang terdahulu itu diciptakan Tuhan daripada yang lain. Wa ma hadasa, nang sudah terjadi, ya lah, nang sudah ada, dunia sudah ada, ya lah, langit, bumi, matahari, bulan, bintang, manusia. Wa ma taqaddam, nang akan datang pang, itu berataan minhu, terbit daripada Nur Muhammad. Nah, itu nang dimusyahadahakannya, nang dipandangnya, nang dilihatnya, nang dirasanya, baik yang ada dalam dirinya atau nang di luar daripada alam semesta, itu berataan pandangannya Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pandangannya itu jadi zikir. Pandangarnya jadi zikir, geraknya jadi zikir, diamnya jadi zikir, pandirnya jadi zikir, barataan guringnya jadi zikir, ya lah. Kan? Ini nang urang sudah musyahadah muraqabahnya seperti itu. Ada nang musyahadah muraqabah fi syekh. Inya tahunya lawan gurunya. Ya, guru tuh, Pak. Inya beribadah. Inya kada tahu urusan diterima, kan tahu urusannya lah. Maunya dipandangnya ini amalan guruku, ini gawian guruku. Nah, kada kawa urang itu fana lawan gurunya kalau kadada mahabbah dalam hati. Harus ada mahabbah dahulu. Maandak paguruan di dalam hati itu nah. Nah, itu nang berat tuh. Nah, bila sudah ada mahabbah, lalu ada mutabaah, sejahat-jahat akhlak kelakuannya, pasti sedikit demi sedikit, dengan rahasia mahabbah nang diandak Tuhan dalam hatinya, pasti mau kada mau tatarik kena akhlaknya seperti akhlak gurunya. Sedangkan akhlak gurunya ini adalah kebesaran tajalli akhlaknya Rasulullah. Maulah kada pananya di dalam nur Nabi itu jua. Man lam yazuq lam yadri. Artinya munnya kada merasa, kada tahu belum, ya Allah. Cuma ilmu itu hanya teori, praktik itu ketika pian mengamalakan, di situlah kena pian merasa mendapatkan seperti orang-orang dahulu yang diberi Allah Ta'ala daripada madad, nafahat, rahasia, dan terbuka hijab dan lain-lain. Cuma jalannya seperti itu, ya Allah. Seperti itu jalannya. Paling mudah, paling nyaman musyahadah lawan guru dahulu. Karena guru itu kena nang membawa kita ke dalam musyahadah nur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai tenggelam di sana, istighraq di situ, ya Allah. Nang inya pandang kebesaran Rasulullah, nang inya pandang hanya kebesaran Allah. Kadada nang lain daripada itu. Mudahan kita dapat, ya lah, seperti orang-orang dahulu. Makrifat nang sempurna akan sesempurna makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudahan ada berkahnya barataan. Mudahan ada berkahnya. Ulun minta ridha, minta ampun, maaf barataan. Insya Allah kena kita sambung pulang. Mudahan kita dapat makrifat akan sempurna makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebagaimana para aulia Allah yang mana mereka sudah diberikan dan dirasakan kelezatan makrifat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan kita barataan dikumpulkan bersama para aulia ussalihin, bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan sebagaimana kita dikumpulkan dalam dunia, dalam taat ibadah kita dikumpulkan bersama mereka itu di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Ala hazihin niyah wa ila hadratin Nabi, al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.